Axa Shop et Textile Amboudine Sotry io adresse araiky ambarako anao ho anao zay mila modèle création africain magnangy lelahy tseky misy tissu wax koa ô atsika mila teny fikambanagna io afaka magnano kimiramira Miss Polo, jogging, t-shirt, personnalisé raha jiaby volanko aminao io parfum sans alcool avy amin'ny tany arabo io e magnadefa ngro io na en détail mandefa amin'ny faritany koa ho anao zay mila Axa Shop et Textile route vers Ambodiny Sotry marikitry fop sy Mada Hotel page Facebook Axa Shop et Textile téléphone 032 40 304 01 Axa Shop et Textile raha tsara tsy lany Alô, bebê, ô, criança, mas ela cai, exatamente Mbola tia kaya kita faranoni tarim chombilo zaomba tentanza mona ngino nibulungano tamnawe marababaza zautsinangantaina neriangapa kek sumwenzane oh no sumwenzane Atopoko vavy fandarana toera zegny izy rahanao tsy tafaka amin'ny télévision malagasy amin'ny page toera zegny na amin'ny YouTube na amin'ny réseau samihafa igny faty sofia igny faty sava arisantsika ity fandaharana tia mahasorompanajana zegny araka sy amin'ny farany araka hitantsika tamin'ny page tany Andres no ivahita amitsika eto artiste manana anazany eto Madagasikara izy ary efa mikatsika milaza koa ivoaka ivelany Madagasikara faly miarabany Andres leky nivahita eto amin'ny plateau-ny toera zegny ya voalohany indrindra faly miarabany ralahy faly miarabany mpagnaraka ny fandaharana toera zegny ary faly miarabany hankafy ary tsy adina koa technicien nanay mbadimbadika ato Andres raha tsy zay nahaizanay lazanao tagnatin'ny 8 heures tamin'ny sasany roa taogno nisy lazanao zany Andres fo hainay tsy hainay hoe zay ty agnarana sa agnarana martiste fo zay Andres zay tiako tonga fanazavana hoe azovy tegna agnaranao fa magnino Andres nifidigny zay voilà ya ny tegna marigny zegny matetitika napetraka fanontiniagna aloka zagny azavara jiaby zegny ialako tsiny maloha mamy fiteny fa zay tsy de mahay teny maro loatra ankoatran'le tegna natombo zany ndako alesaka mipetraka fialantsiny ndraindray maro olo agny tsy mahay hoe ino ra koragny Andres zegny de ny tegna marigny zegny Andres zegny fa agnarako napetraka mamaso papa tamin'izay mbola kely fa ny tegna Andrius zegny tegna agnarako fa zegny somary Andrius sasarotra azony lelany antiboavy zegny aleziny natao ny simplifiegny zany izy mba azahoany tanora azahoany fankafy jiaby zegny natonga le hoe Andres natao hoe nom de guerre amira zegny donc zegny agnaranao Andrius fa tsy Andres igny fa Andres zegny raha nom de guerre zegny Andres raha tsy mety sy fitognanao fotoagna ya za zay zany 17 taogno Andres manakory ny tokantragno ny vady amanjanaka jiaby zegny tena motiniagna Andres ny tegna marigny zegny amitsika baka ny olo kofa manambady efa misy peratra amin'ny tagna fatsika zegny Andres mbola tsisy peratra fa
andraisitsika fantsika jiaby fa fito amby roapolo taogno zegny mety efa manao olo tiagna Nolo-tiana. fa tsy lazagna azy hoe fa Fa tsy mitady eky afa zegny. ela masakiagna vaiavy Efa tsy mitady zegny fa ahoany fa misy ao. afa misy hoe olo tiagna zegny fa tsy mitady olo tiagna fa Bon, io zany eritreretina mpakarigna an-tragno le isa sa Yeah. sa mbola zany fampizaza toetra kelikely zany manao akory. ya izy ty boka zegny faintsika jiaby zagnahary mandahatra raha jiaby zay tsika raha araka mieritreritry zegny mangatany zegny le olo tiandrany zegny mba miasa vadintegna fa zagnahary no mandahatra de ankiny aminazy ambony zegny fa momba zanaka zegny andraisy fanisy zanaka andraisy ary efa mitelo natany babanjaza andraisy fa Mifiry nary. Intelo tamin'ny babanjaza fa de babanjaza mary izy. zay zany tegna fa avy nisy fotoagna nagnino ty namana Antodimboe. Antodimboe fa nisy zaza zegny taminay tagny natan'olo zanaka andraisy nisy raha zegny ndraiky nitovizany any papany zaza resaka Maso. igny zegny tegna nitovizany any papany Zaza zaza amizay to. na zaza igny mba nahita azy hoe Zanako mary va. zanako zaza igny fa tsy zanako izy ty fa natazana izy naigeda Niova. ary dadiny zaza momba fotoanana zafy nalaky nandray koa izy na za mbola tsy voniboniko tsara be izy efa nandray izy de maso koa moa nizahanga karaha masonay zegny tafara amizay zegny tokotokony 2 ans doko zazy papany tegna papany Zanako zio. ny zavanao amizay zany tareny zaza tegna copie-collé masongy amizay ny zavanao tonga de efa masony andraisy koa de karaha zegny de natamo nalailaign'olo zegny tegna zanakangazy ty de nambela de Fa le tegna ninao azy. tegna nazy araiky zegny tegna Fa fito taogno lasa vavy. 2 mois ndako 2 mois. de angala 2 mois lalahy zegny izy D'accord. Mikasiky ny kababy artiste ary taiza tany ahitany andresy ilay talenta amin'ny artiste anao. Misy mpihira zegny ato efa mihina roansa sa efa nagnano chanteran'olo sa hoe bon nagnano essai izy tany broagna tany. ihany tegna marigny zegny dadilahinay zegny mahay accordion izy ndraiky tsy mihira fa mahay accordion izy papanay zegny mahay gitara koa zegny papanay gitara zegny tegna ny papanay koa fa ny tegna hoe la famille zegny za zegny voalohany tegna hoe andihira ande nano leader Anao zegny tegna nidriky leader direct fa tsisy raha natao talohany zegny tsy nagnano chanteran'olo na daseran'olo aloha fa direct fa io. za zegny tegna marigny zegny tonga de fa nagnano sary ndraiky hoe mba niaraka tamin'ny artiste fa za ndraiky matetiky mandray anjara zegny amin'ny artiste mampisoma amin'ny antamin'ny tanàgnany Belagna zegny karaha ataony Zokibe Fandrama ataoko fa za zay tsisy ambiny agnadinany fandrama za karaha zegny koa Daddy Love izy koa tadidintsika Big Love iranirahany Daddy Love ndraiky Big MJ nalaza hira zegny tamin'ny voalohany tamin'izany nahafantarana Big MJ tegna nagnirana Madagasikara de Daddy Love matetiky mampakatra ologno sur scène aminazy io matetiky za fa zegny makitra ary magnano solony Big MJ amin'ny fotoagna tadidiko tamin'izay za nameny india vola 10,000 francs zegny za zegny efa tety mandray anjara amin'ny raha karaha regny fa za ndraiky tsara nagnaraka artiste Ary niranao jiaby io anao tompony fa manoatra izy sa misy olona mihana mila iden'olo baka antany hafa ohatra aminazy. ihany tegna marigny zegny amin'ny ankapobeny za fa mamorogny irana fa tamin'ny irana ny boka farany igny zao mba niarako tamin'ny le olo niaraka taminazy de izy mba namako namorogny texte nazy fa iranaka jiaby zegny fa za fa magnano Olo niaraka aminao manakory tena volagny. olo tiana Olo tianao zegny. D'accord. Sisa zay anao. Efa firy ary ny audio firy ny clip vita hatreto. clipintsika vita hatreto mandeha 3 ndako fa ny audio 92 zay fa mbala tsisy nalefa ndraiky fa 92 zay mbala misitrika ao fô. misitrika ao 92 audio Bon, zay mahita trasy fa karaha misy tovitovizana aby nirina andresy. Ino to safidianinao zay couleur zegny ary tsy de ialanao lavitry raha io loatra. tegna marigny fa avy niteraka resabe raha io satria tadidiko nisy fotoagna olo nipublie sarinazy
tamin'ny ity le tompony Mbatia tamin'ny page de narobe zany le commentaire hoe nagnandefa publication ngiahy hoe tiany artiste agnisan'ny manana ny maizy azy ary mety tsofotagna afaka fotoagna vitsivitsy de mahainao ka zany maro zany le mankaratsy amin'igny maro koa zany pour miboaka io zany misy manvolagna hoe na existence ny tsara haiko misy koa mivolagna amizany tsira anazy mitovitovy tsy hay agnavagna iranday lavitra e misy hitanao de tonga defa hoe misy igny misy olo zany mieritreritry hoe hirana Andrés zany fa tsy hay avagna e karaha raiky fo karaha ataony rythme zao afrobeat matetiky asian'olo critique zany momba le amboara-saigny ndraiky papasosiny na za tompony mba mahay hoe misy itovizany hira ary hely raha mampiavaka azy ankoatran'le time na zany tegna marina le rythme anaizana zazy za tsy masaky miala lavitra afrobeat za zany tsy masaky miala lavitra fa fagnaraka afrobeat zany zouklovy naizanao za magnano zouklovy fa telo ma coupé décalé za magnano coupé décalé fa efatra reggae za magnano reggae ary nivoatentsika boka fa tsuel reggae koa fa izy tegna magnavanagna anao amin'ity tegna magnavanagna za zany tegna marina rythme mbala tsara naboakako slow izy tegna hainao io zany tegna hoe za kofa magnaboaka slow za kofa magnano piby aminareo magnaboaka slow afa miomana fa tsy maintsy ho tiany sofinay zany io tegna haiko fa le tsy haiko zany nataoko ta voalohany afrobeat fa nivadiky tegna fa lasa karaha fahazarana zany izy aminahy fa nandeha ho azy fa ny tegna haiko zany za kofa nihira tegna hitako hoe hazon'ny lailanahy ndraiky hazon'ny saigny anazy afa slow ity bon Andrés atreto teza tegna faritra efa ititezinao ary hitanao fa betsaka mpankafy zay mijeranao any tegna marina zegny afa maromaro tany mbony Andrés karaha ataony faritry sava faritry diananjy de faritry Amalanjorofo Mananara Maroantsitra faritry Sofia presque hitako mitovitovy fa zany fazahoko fa ny tegna hitako hoe tegna nafalifaly za ary tegna tsy adignako mety ho mandraky zay mitsy le zana Msamata Diebo atry zay nanaovako spectacle na baly zay mbala tsara karaha zay tegna marina satria izy matetiky minuit 1h du matin zay olo vo tegna tonga tegna magnano baly fa za Tadebo mbala 10h fa tsy omby fo secret tamigny tamin'ny taon lasa 2019 mois de mai ary tegna tsy de za zany mba araky nibigeny tsy de zatra loatra le magnano hoe boucher fermé fa mba hitako hoe nandoatra zany izy tegna tsy adignanao iny tsy adignako karaha zay koa tamin'ny Galamorengy tam'izay fotoagna nitambitambezy mihitsy olo hoe mandeha mizaha Morengy maloha ve za magnano spectacle satria zany le olo zany efa nangetaheta be zany afa tsy nahoanao loky Morengy fa niandranao tegna zaza fa karaha zay iny zany le tsy adignako donc zany tamin'ny firitaonao teo anao tegna hoe nanomboky nitana micro ny hira firitaonanao za zany nihira commence 2016 za tegna nilomagno tanteraka tagnatin'ny musique fa 2017 za fa nitourné donc hiranahy mbala 10 za fa nafaroso za fa nazo contrat edy ary efa nazaka 20 sur 30 ah bon dika zay anao tamin'ny 2019 regny anao fa magnano 30 sur 30 ndraikindraiky ya za fa matetiky magnano 30 sur 30 bon matetiky olo mahita Andrés matanjy lavatanana fa na amin'ny clip na andalana na ie mihino raha sitrikinao misy tany avinay ô sasa misy tany raha fôty sa ino tegna anaovanao izy tsy magnano t-shirt vienao sa manao akory ya tegna anisan'ny fanontaniana miambesako fanontaniana ty mikasika le akanjo lavatanany maro loatra zay koragna mandeha agny jusque za mitsy mba mariny Andrés magnahody zy hoe tamasirelany akanjo lavatanany saodinananaty ya Andrés izy io fa volaka izy io misy raha vony izy io ihany tegna marigny zegny izy koa olo mahay Andrés maro karaha ty Andrés nisy fotoagna tegna latsaka avy tambony manga
Magnaniky manga. Ya magnaniky manga de nisomatsikakaka amizay zegny ambony manga de za moko mbala hely zay somary naholahola hely zay. Nisomatsikakaka igny le fanamitsambotry igny de latsaka amizay de resy folka de resy amizay tapaka tegna tapaka. Amin'ny tagna amizay zay. Milan'ny boaty tato. Fa misy olo amizay zany mieritry hoe Andresy mamony fa izy fa folaka non tsisy raha tokony vonika ny tegna marina satria izy ny tagnanazy igny tsy de Tsy bingo zay tsy déforme karakory zany tagnana fa mahatonga za magnano akanjo lavatanana matetiky zegny azontsika ono zegny raha zany ko agnapetraka valeran-draha raiky tsy maintsy atara zay hampahaja azy amigny hasiny zany le raha zegny mahatonga za hoe kofa magnano clip za na mampisoma matetiky za amin'ny akanjo lavatanana satria zegny igny zany présentable bébé kokoa par rapport n'le namagna no akanjo fotanana na hoe débardeur regny tsy hoe ratsy fa za zany hoe misy amin'ny valeur an'le anao ndraiky manana débardeur za manana débardeur za manana t-shirt anao ko mety za trano anao tsy mety za manana akanjo lavatanana izy tsy maintsy na za zany kofa narigny appelanao ho avy manafinakazy zegny disika akanjo lavatanana za safi zany andeha mbara olo maro raky fa izy ko andavanandro za magnano débardeur. Misy fotoana mba nanalan-kanjo na misoma. Fa le za mampisoma igny amizay amin'igny ndraiky za vohitry za magnano akanjo lavatanana mampisoma za kofa dignery matetiky zay za mangalan-kanjo. Anao mampisoma ndraikindraiky mba mandrendrary toaka karaha zegny manafanafana sa za ndraiky ny tegna mariny igny tsy de toviziko amin'olo sanany za zegny kofa mampisoma tsy tiako mitositosy toaka fa anao ndraiky pigaka toaka ndraiky za ndraiky igny pigaka toaka fa nina zegny tafarafara lasa tegna par occasionnel zany gako toaka fa tsy tsotry za taloha baka ny tegna mariny za kofa weekend za fa tsy maintsy migaka toaka fo de za tafara amizay zegny lasa hitako zany sesesiky za sur scène za takatra toaka io najanoko zany figako toaka za ndraiky tegna afa tiky tsy mambarati ndraiky za fa toaka efa zany matetiky. D'accord. Manakory fijerenao no miaraka aminao satria anisan'ny artiste zay tsy ritiny manangy maro anao agnatin'ny Facebook na amin'ny commentaire fô tsy haiko na misy message aby avy agny tsy magnahiragna anao miaraka aminao ve raha jiaby zay message jiaby karakaraha zegny fa manakory tanao mijery azy. Ya ny tegna marigny zegny tegna haiko be maro olo liagna amin'ny fanontaniana satria ny tegna marigny Andresy talôlôzy natan'olo tia viavy magnino ya ny tegna marigny zegny za izy lagna za artiste niova za taloha tegna vraiment donc hoe barbeau vrai marque zegny za de tegna na za mba matsapa zegny fa za lagna zanira tonga de niova tanteraka mihitsy za zany hoe zegny amin'ny lafiny fijanjangana igny zany fa tsy de natako be zegny fa le olo naheza taloka tao mety tsy hino raha koraniky satria zegny Andresy zegny mbala nagnanjay mety tsy hino izy fa izy ko olo naheza falagna zanira ndraiky mety mino izy Andresy koa tsy aritiko karaha ataoko ohatra zegny resaka jombibo za mana mbola tsy adiny egny loatra tanagna jombibo zegny tsy de niegny loatra misy fotoana niegny tao zegny sa za zegny tegna marigny tamin'ny fotoagna za mbala tsy nihira ndraiky nagnano hely ndraiky fo fa tsy fotoagna lava fotoagna fo hely fo nagnandro na sary isatona nokagna nanaovagna izy za zegny tegna marigny zegny nisy antony manokagna zany nagnanovako azy za tsy tia gnano fa voatery tsy maintsy nagnano fa tsy maro ndraiky zany ino antony azoko zegny fa mbola tsy nalazana tam'izay mbola tsy mbola tsy nihira feky za mbola tsy nihira nagnano artiste za tam'izay fa mbala tsy afa managna maquette agny fa mbala tsy naboaka olo de nisy antony tsy azo noaragna zegny nagnanaovako raha io za zegny ary ny tegna marigny nagnano mba hanaporofako azy amin'olo hoe tsy désir anazy zany le raha za zegny mikotrokotrony zay vezavezany tafagnano azy meko valanao tena de rrr mety hipoko samby amin'ny flataginazy mira tsika manjigny viaviny koa zegny d'accord fa izy ko na olo miaraka aminazy zegny tinanao Andresy maditry izy possible tsy mino zany satria tamin'ny fotoagnany za fa tsy taitatra amizegny izy misy fotoagna izy miaraka aminareo sa manao mandeha magnano tournée mandeha fo izy misy fotoagna izy mandeha amin'ny tournée marika izy misy fotoagna misy magnangy magnano tsapatsapanao mitantana fe tsy mataitry azy satria fa hainy za Andresy
efa tsy maditry fa tsy maditry na maditry izy fa mety ok karaha zay. bon raha tokony fagnontaniana misy maro na fagnontaniana ary mandeha zay sosondresaka zay hoe fa nisy nangeraiky nampalaza andresy tagny de nalaza andresy de dakanao le olo zay misy zegny le terme baka nandresy fa izy lasa agnabo ary tiako toy fanazavana hoe nisy tokoa raha zegny sa hoe fomba fijerin'olo fô iny raha tegna nisy batantara mifany fa malegna mifany. Ho anao zay mila modèle création africain magnangy lelahy tseky misy tissu wax koa ao atsika mila teny fikambanagna io afaka magnano kimiramira. Miss polo, jogging, t-shirt personnalisé raha jiaby volanko aminao io. Parfum sans alcool avy amin'ny tany arabo io magnadefa ngro io na en détail mandefa amin'ny faritany koa. Ho anao zay mila Axa Shop et Textile route vers Ambodiny Sotry marikitry Fops Mada Hotel. Page Facebook Axa Shop et Textile. Téléphone 032 40 304 01. Axa Shop et Textile raha tsara tsy lany. Tegna maromarigny olo magnapetraka fagnontiniagna zegny aminare za sira mety aloka na elan-tragno azadignanao raha ine maro koa zegny mandeha aminazy satria zegny fa matetiky regny courage tegna tiako azavegny amitsika jiaby. Ny tegna marigny zegny za zegny kofa nihira afa nisy ralaky zay diny posy za manager anazy misy ralaky zay tao hoe Zdruky izy mazio asambava misy azy magnano lavany izy zay zegny samy mbala mpianatra tam'izay fotoana za mo mpianatra izy izy nianatra titre samy mpianatra titre zay za monko jusqu'à 3e année zegny za nianatra ta Majunga za nagnaraka droit de nanohy tam Saint-Amand tary za de ngia amin'izay ndraiky nagnano commerce izy amy privé de zay amin'ny fidian-trokan'aigny zegny isan'andro ndraiky atoaky de regny ngia irana lefalefako raha zegny afaka tadiavantsika vola nambarany Zdruky donc izy koa karaha zegny zay taminazy na misy moyen tsy problème tsika mifagnaraka ataova contrat de tsika mifagnaraka de nagnano contrat zay tam'izay nataonay taogno raiky fa ndraiky contrat nay tam'izay de izy am'izay niposy za fô ankatiko za zay fa magnano musique-nay zegny zay fa somary efa décolle zegny zay teo am'izay zany za niaraka tamin'ny misy marigny ndraiky za niaraka tamin'olo misy vola marigny izy tegna misy vola ary izy mbala jeune taognonay zegny izy mbala zandriky 3 mois ndraiky taogno raiky fantaranay fa izy zandriky 3 mois za niaraka taminazy de ankatiko za niaraka aminazy zegny za ndraiky efa décolle fa commence hita zany fa mbala tsy de hita fô au moment za niaraka taminazy am'izay zegny igny za tegna hita donc zegny ny tegna sako magnambara zegny na aminazy na amin'ny le olo havany na amin'ny olo amin'ny tany faviany na le olo magnodidiny azy tegna marigny zegny tsy izy niposy za fa za zegny efa nanagna manager ave za niaraka taminazy ary efa nagnano raha momba sisy fagnampihana nataony anao vola baka taposinana ndesinao nagnano la musique zay sisy vola avy taminazy zegny nandeha nagnanaovako musique donc hoe le sitraponazy hoe hita misy raha tsy ampy de fa tsara angatka za za tsy hoe amisy vola za ndeha nagnanaovako la musique fa tsy karaha zay za fa nanagna manager fô en tant que zay olo miaraka ndraiky hitanao misy raha banga amin'ny olo raiky olo miaraka amina c'est normal anako misy fotoagna sauver azy fa fototra raha jiaby donc tam'izay fotoagna zay tsy resaka Jombily fa fiarahagna n'olo mitovy normal fa zay le fiainana izy tam'izay fotoagna zegny raha raha dinigny zegny izy tsy resaka Jombily satria zegny izy koa Jombily boka izy misy financier jiaby ary izy source raha jiaby d'accord mazava misy raha agnatin'ny hiranao oety hity oety maro magnontany ino tegna dikany ino afaka namorogno azy voilà zay ahitako misy logo tsaratsara zay naboakanao agny tondra fagnazavana hely makasika tiany dadilao fagnontiniagna za tsy refa koa hita ny vidéo variny izy akôry dadilao be ambarako zare raha igny misy ragna boka zay kokoragna de nagnontany dadilao zay misimisy monga de ndray sy farandro fa ho avy anao mbala oaity fo
zao ny raha tsy hainareo nambarako tamindre tamizay zay resy Mario tamizay de le dikany Haïti ny ho aminareo ny fahasoavan'ny tompo zegny tegna dikan'izay dikan'izay iska za mivolagna ho Haïti mitoroteny fô zaho zany ho aminareo fahasoavan'ny tompo ho amintsika rehetra fagnalavagny teny mazosa tegna signification signification le Haïti izay zany lazako izy tamindre ny tegna marigny zany dikany Haïti karazagna terme karaha miry layoniny ataovy tonga any terme hoe mba entiny magnapaka za zegny de dikan'zegny zany za fo boko mahitako hoe ino signification ny ataoko izy tao de nabariko tamin'ny dadi ho aminareo ny fahasoavan'ny tompo zegny nataoko dikanisy taminazy donc le Haïti zany terme zegny izy io terme mba entiko mampiavaka za mitovy am'le hoe hoho matetiky hiranazy zany regnesinareo hoho Haïti ndresty karazana hoe kofa misy igny to de fa kopolo Andresy zegny Andresy d'accord magnaraka zegny hiranao niboaka farantarany somary zany somary zany miteraka rasabe izo ovy zanety fa za hagny sa ka entondra mandeha nisy vidéo fa nataonao tagny hitako tamin'ny kopinao tagny fa entiko rarotsika marobe amizah ino tena hoe dikany somary zany araniagnanao ve sa raha tamin'ny fiarahamonigny hitondra fanazavan-kely ia tegna fisoragna avy tepetraka tolotrona hoe satria izy i raha zany baka fikarazana matrakazy tegna maro olo magnotany zegny hoe somany zany ino mariny le zany ny tegna mariny zegny zany zegny tegna olo aminay ato agnaran'olo zany agnaran'olo zany manafo aminay ato fa le bandy zegny tsy miaraka amin'olo koa tsy vadin'olo zegny tao nindia ia olo fa miaraka amin'olo fieran'le bandy anao zay taminazy maronakirana io sady mba sy mirantsika mandraky zay amaronakirana de mba azavaiky amin'olo hoe misy histoire-ndraha karaha zegny mirendre raisy fa tsy za le tsy madambonaly zany madame hafa madame hafa anao zay peut-être kombakomba am'zany za madame hafa de nangia ndrafa nivona taminazy torikana io zay nisy fotoagna zay ngiazy nisy viavy niaraka taminazy de tsara heky viavy manambady de namitany za andro araiky anao tsy manambady za tsy manambady ke lazako azy nako zagnary angalo baraka boko nisy fotoagna amizay zay nandeha nitourné nandeha tatamatady de misoma tsara ety ambala hasiny zay nihitako tany viavy niaraka tamin'ny ramosienazy namifanahainao daka boko mantsoviky tsy fadiko io zay taminazy izo Mario za ndraiky tsy manana occasion de koragniko ny viavy koa tsy antsoviky nio izy tafa nantsoviky viavy zay ndraiky ramosienazy zay fadiko za zany mody hoe tsy nafanitra viavy fa mody agny tany-draha zay fadiko za taminazy fa za misarity fontinena ana de nagnatony izy fa endrika raha tena nifinahy ke za nataminazy nanambady miaraka amin'ny zany io za taminazy de mba ino excusenao na synthétique mandeha aminay nandesiny zany io za taminazy za fa mivona taminazy za manambady vazaha izy de à chaque fois za mivona za manambady vazaha za andeha mivazanakay za mandeha mizany izy de zay le mba hoe nivolagna anao taminao hoe manambady vazaha za tsy nary koragna satria za mbola tia ngia zegny tsy nary koragna tamizy nivolagna hoe izy manambady vazaha satria ngia mbola tia ndraindray koa boko bandy tsisy pasy koa boko ngia io agny hoe manambady vazaha de mba mahazohazo nefa raha zanefa izy tamy viavy vazaha donc zegny navadiky terme koa le raha zany olo kofa vadin'olo somoen'olo hafa dikan'zegny nisy somoeny zany zegny olo misy ambadiky zegny zany dikan'zegny le agnaran'olo jiaby misoma vadin'olo zegny zany zay atao somany zany zegny naviany somany zany d'accord bon kisakely tsika andres hitako marofaka mandihy fanahenandihatra zay anao sasa danser mampianatra anao sa anao manako sa miezaka mandihy satria fanitra misaitra anao mpanakanty ia tegna marigny zegny Andres olo fa tegna tia mitsinjaka na za fa avy nampiampianatra danse zay fa ny tegna nampiavaka Andres ty taloha zegny ary zegny atsarovako misy hery zay zany ka misy lala fampianatra anay tany ka belana zany ingia zegny tegna niantra tatanarivo ingia
resaka danse du salon zany tegna matinga rock, jazz rock, tango, valse jiaby regny zany hainga. De zahay zegny nampianaringa raha io. Za zany isy nampianaringa raha io. Io zegny tegna raha haiko ty. Resaka danse du salon, rock. Fa tafara amizay za koa fa hiditra misehatra muzika mianatra tsikilikily zany za. Mianatra tsikilikily. Otry saligy sy ny tariny igny ndraiky boko regny zegny raha faniagna antsika andavanandro zegny fa haiko farango ela. Fa regny le afrobeat regny zegny tsy maintsy mba mizaza regny namoro muzika indrika antegna. Karaha ty moa magnano raha io. De anjara antegna zegny mampivelatra ziny. Magnano zay mampiavaka antegna. Izy koa azonareo ny afrobeat na izy koa amin'ny afrobeat Madagascar mba tsy lazako azy hoe ninandro tegna tropical na commercial koa fa magnisaka telo koa tsika mety efa mahazo adresse ity. De na zany nampivoariky karaha zegny koa tsy injaka nampivoariky zegny na jusque za mba nanana le mampiavaka hely za tsy hoe mahay fa izy mba fa misy le mampiavaka hely amin'olo maro. Bon, ino ty ino artiste malagasy ankafizinao mba tianao na vavy magnangy na lehilahy ankafizinao raha ataony ny fomba fihirany raha karaha zegny na fiakanjo. Ia na zegny artiste tegna nankafiziko tamin'ny fahazazako indrindra Dain Rotsaka. Ary jusque niany za tegna mbala maniry mba hihira hiaraka amin'ny Dain Rotsaka ary tegna mbala fagniriagna ninahy jusque niany. Ary koa misy olo mety vidéo ty mba hiviako izy mba hivolagna aminazy hoe agny misy zanga ary hainy za mankafy azy fa hainy za fa tsara nambarako azy za tira miaraka aminazy amin'ny mahazoto be azy manana ny mahizy azy mavavy zany divolagna azy eo aminazy fa tegna tianao ny fitirina miaraka amin'ny Dain Rotsaka. Tegna tiako zegny hagnano fitirina miaraka amin'ny Dain Rotsaka. Mety ho gaga olo hino mahatonga azy noho zegny nofinofena mbala hely zegny za mbala hira miaraka amin'ny Dain ty matsaro sanatra zahay. Raha izy mbala tsy tanteraka fa mbala nipetraka fa le fagniriagna anazy jusque niany. Fô tafarany Dain zegny za malomano artiste maromaro ankafisy karaha ataony Datilov. Mafitsaratsara zara ataony ngia comique hitako voafeninga zany le maha artiste ny artiste voafeny. De zalikily efa tafara koa moa zegny likokinity nisany mba ankafisy izy boko moane tsara nahita azy na koa mahita azy za sira mety mitsiro koa ana amile fitiavana likokinity za zegny tegna manana izy azy koa resaka danse sy ny tariny. Za zegny raha nataoko zany dinidiniky momba zaho manokana za zany ny olo mahay mandihy zany mafitsaratsara za ary zegny aviako mba magnano erakin'izay mba vitako. Anako mety za mampisoma sur scène na mety gaga tsy fitory angiany saveny tegna maro zegny saika ambara amin'ny vidéo eto za ty tsara nahinana spectacle ake fofoho zegny koa tsy raha zaho narary na zegny koa tsy 4 heures de temps 5 heures de temps spectacle aminakahy zegny mahatonga za zegny ohatry mifatry mananary moa isorako manokana zay tegna tsy fonde mihitsy za satria za tsy mba magnano spectacle hoe malaky ravagna zegny ary za tsy mba karamitriky zegny katrina za fa izy ary za tsy miravagna koa tsy afapo izy aveke. Nina fa meky asiako intervalle hoe entre 4 heures de temps et 5 heures de temps ao zegny za voniala fa ohatry sambava zao efatry savazy raha mampalahelo za hely fa izy taraiky votonga nefa tsy maintsy mbala magnano baligny andro izy tsy maintsy raha fanalova lasa tsy tafaboako zany le tegna mahazaho zaho zegny andro maizikiziko olo hitra spectacle nefa 9 heures zay fatako malombo nefa regny tsy ampizah zany le fotoagna anaovako spectacle amizay fotoagna. Andrés raha amenao note sur 20 anao firy notenao zao tena artiste raha ty tegna farany zay malaza mas 20 sur 20 Andrés omeo note tegna anao tompony za misy magnome note mety tompony amizay valeranao karakory ny tegna marigny zegny ohatry za malo mbala maro zegny ezaka tekota donc zegny za tsy afaka magnome note ambony be za donc eo amin'ny 15 io zegny sy
za anisany mbola tsy dia artiste tegna mba fahitanao hoe farany ambony ery fa za ndraiky zany tsy le farany ambany ety koa io fa zany. D'accord. Andresy misy fotoagna nivoaka ny tany ivelany efa nipiry? Ya za nisy fotoagna fa nivoaka bela fa za zizy za fa ta La Réunion za fa ta Mayotte za zany commencé ndeha En Europe. en Europe amizay ty zany mbola voalohany le za ndeha en Europe fa za ndraiky fa ta La Réunion fa ta Mayotte. D'accord. Misy programme nireo en France ato ato ino programme mba tiako resahana kely? Ya misy programme atsika ato a France atsika jiaby agny sakafo miomana marigny fa commence le 14 mars jusqu'à 18 avril zay zegny En France? en France de sakafo miomana zegny tsika fa daty moa zay fa nipublieny agny fa izy mbola tsy maty parkera de fa izy zegny commence 14 mars jusqu'à 18 avril zay ny francement en tout de France. Quel complet nireo amizay fotoagna zay sa hoe agnano showcase ano ty hoavy agny? Ya ny tegna marigny zegny tsy nahatantsika andiraiky nagnano Tour de France raha tamy 2018-2019 ny tegna marigny za malegny magnano showcase ndraiky playback tsy ratsy izy hoan'le magnano izy zegny tsy ratsy zary toizigna fa ina zegny ambanivolo fogna matetiky tsy de tia azy io fa namizay fogna ambanivolo zegny fa mankafy na playback na showcase fa atsika amin'ny asa ty boko ny tegna marigny samy mizaha le mahala izy azy fa izy tsisy ratsy na magnano showcase na magnano live samby tsara fa karaha tegna manokana zegny za tsy ela izy magnano showcase ndraiky playback za zegny tiako mba hitako kely le olo mampagnana raha jiaby fa igny zegny mahalazy za le zay jiaby le ensemble any mipetraka igny zegny igny mahalazy za ke en France izy mitondra izy en France zegny grand complet zegny na le Robert zegny na Andres grand complet ary mbola zay koa zegny compagnie Wendy Catalina donc zegny avec musicien jiaby avec musicien zegny jiaby donc zegny raha jiaby aky zegny resaka live.com raha aky zegny fa tsy live.com marigny. Andres manakory tono magnamboatra fionao sa fionao fa karaha tsisy tandremanao hoaninao raha tianao hoaniny jiaby sa mandeha ho asa satria fionao misy mampiavaka azy fio mbandany karaha zay fa ino fitezanao fio? ny tegna marigny zegny za tsy de miteza fio na zegny karazagny karaha naturel zegny karaha mandehandeha ho azy karaha igny fa ny tegna tsara ndraiky hoan'olo tia teza fio ma zany tsara tsy mihinana voanjo pistasy mety zegny toko ahaizan'olo maro azy tsara koa zegny tsy de misotra tsy de tsara loatra koa ave zegny tsara mba mihinamina amina fandrama isaka maraindraigny igny zao koa tsara za zegny nina zegny hoan'le teza fio za afaka magnome idée fa tsy magnano zegny ndraiky za ndraiky tsy magnano fa ny tegna hitako mahatsara fio hoan'le tegna amboatra fio tia teza fio fitiavam-biavy ialagna fitiavagna raha alcool gazeuse ialagna koa de anao zegny mila mihinagna fandrama matetiky zany hoe zegny maraindraigny anao fois mihinagna sotro raiky anao zegny une semaine asa ataoko namagna zegny mijanona koa anave une semaine namagna zegny mijanona anave tsy magnano koa toko tsy agny asa après 2 mois agny koa igny feonazy zegny taiza tsara na koa ty zegny système hoan'le tsy mahavita mihinana anty isaka maraindraigny alaintsika zegny rano 1 litre alaintsika zegny koa antely sotro raiky aidintsika ao de ambelantsika 5 minutes mintsagnitsika zegny be igny zegny fidiana igny tsy mamparary naturel igny tsy mamparary hoe azo raha mamy loatra manjary mandeha magnatany dokotera na rehefa tsy mamparary igny zegny miteza feo resaka fréquence le kazona amin'igny feonao ohatrigny fréquence igny zegny lasa mitombo karaha igny may matevigny zegny hoan'le managna feo aiguille igny regny tsara minan'izy koa karaha zegny. D'accord Andres mamparana ny fandaharana atsika ino mikapaka faran'izay tianao ro
aya ro tegna tiako zany angivy fogna tiako angivy fogna na za malany jugement ny tegna natiavako azy voalohany nanomboka zany taiza feo taminazy fitizana feo koa zany angivy ty zany ny tegna marigny izy hoanina manty voaniny fo zany izy soronanty agnisan'ny magnatsara feo koa zany fa igny zany somary ratsiratsely par rapport n'le antely teny volagny antely igny mba mamimamy mba lanin'le marobe zany igny de za zany lasa tafiditry lalagna zany za tamin'ny nany fitiavana zany za lasa nangala ary nagnano mariage izy za taminazy angivy zany agnisan'ny tapitaka tegna tiako ary na tsy samy fangaro azy ary na raviny fo koa raviny angivy igny atao mazava de misy ny tegna tafisiko Andresy farany fandaranantsika tiako menao afatra ireo mpankafionao na mipanty fandaranantsika ya voalohany indrindra zany afatra faramparany hoanareo mpankafy ity page misy toera azy igny mankafiza ziska mifarany ahaizanareo raha maro za matoko fa maro ratsy anareo mikasiky za niany anareo na izy grâce amin'ny frère tsy zegny nahaizanareo raha jiaby de hoanareo mankafiza mo mankafiza ziska mifarany ary za tsy ngadisy fanantinagnatsika nareo mpankafindresy zegny ary za hitanareo na zany vary ty raha tsy aboka aty fa tsy raha raiky za tsy magnano monotone zany za magnano afrobeat magnano saliky mbola ho avy koa slow iboka tsy hoela koa marika mpakafindresy ary hoanareo mbola tsara nahita zana misoma za zegny mangataka mangava nareo mba mizay le andresiko mba manana occasion hoe marigny andresy tsy de lavitra nare zany mba tonga ava azavantsika hoe karakory marigny andresy mba tiako nare karakory figny andresy sur chaîne so fomboamboarigny amy studio agny lasa tsara izy miboaka mba tiako misy zegny anao mahita za mampisoma satria fa maromaro olo mba farenky de zay mampisoma indrindra mo tamin'ny mpasambava tamizay zay koa tsy mety adinako de za mampisoma de marobe le vola mo karaha nisy sur chaîne ndraiky tiantiako feo par rapport n'izy audio donc zegny mba manasa anazy mba agnaraka hoe Andresy misy pagentsika vosaoko atrany Andresy officiel zay izy mba vosaokatra mazio tiako arantsika zegny arantsika jiaby momba musique Andresy ty ary misy nouveauté zay boka atoato amy semaine ambony misy nouveauté reggae izy hoe afa misy extrait nalefako anafa mety tsy mafapotsika fa misy semaine ambony hitantsika izy complet zegny fa tsisy raha tokony atahorantsika donc zay no ny afatra ary averiko faramparany hoanareo France zay avy magnano Tour de France zay commence 14 mars jusqu'à 18 avril. D'accord. Merci beaucoup Lala. De isorana koa ralahy engany mahay maro zegny projet ataonao zay misy mba mampiavaka anao za maloha ny tegna marigny za zegny fa ilanazy koa tsika tsy za mbola tsy nanana occasion mba koragna ary isorako zegny anao mba nandray za mba nahafantaran'olo maro anao mba za de Andriamanitra ny ombanao ralahy omba tsika jiaby de white. Ok, tompoko lasy tompoko vavy farana toy ny fandaranatsika toera zegny narana tamin'ny Andresy zay mpanakanto efa misondrotra ary manana ny lazany izay agny Tour de France atratrato nomboko ary 14 mars samedi 18 avril agny France mimagnatsika jiaby agny fa hitondra raha vaovao raha tsara ho atsika izy tovolahy zao sady tavy amin'ny volony na feo na mitarimy kany magnolo jiaby ho avy izy makasitraka makately atsika jiaby raha fiseritra farany mampanantegna amareo zahay amin'ny riniany hitondra artiste hafa izay ankafizintsika veloma sandra tsara bitsika. Haxa Shop et Textile Ambodiny Sotro io adresse araiky ambarako anao ho anao zay mila modèle création africain magnangy lelahy tseky misy tissu wax koa ao atsika mila teny fikambanagna io afaka magnano kimiramira Miss Polo
jogging, t-shirt personnalisé raha jiaby volanko aminao io. Parfum sans alcool avy amin'ny tany arabo io magnadefa angroina en détail, mandefa amin'ny faritany koa. Ho anao zay mila Axa Shop et Textile, route vers Ambodinisotry, marikitry Fop sy Mada Hotel. Page Facebook Axa Shop et Textile. Téléphone 032 40 304 01. Axa Shop et Textile, raha tsara tsy lany.